Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mujlis hoile ho, group hoile ho. Zodi háddi saireng ho dóile aijja 110 bosór foijjonto Ruáingar fuain, Ruáingar fuain hoiyaré insaniyot hoóde yián ki, zimmadari hoóde yián ki, nizor hók ki, ki gorá foredde hattún, yiánoré foóra félai. Etek hoóde siz ziyán asé, híanoré kiyé dórmo buijjé, kiyé ham buijjé. Aijja 10 bosór foijjonto kessú Ruáingar maye biyaiyé de héndilla hodún fuain. ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, Alekin hoiyaré duniyar muúntu pec óiye de hé tollóti. Etek gorár mazé hían dórmo buziyaré ítara yar dórmo bana óle híanoré. Cérof bana etek. Yar bútore abar kessú manúic ódde ze honó party hók, ze honó uggwá party nam estemal goríbo gorók, insán to Ruáinga to. Ze honó uggwá ham goríya hén zodi dekér hoódde óile híbar hákikotoré, híbattú adot nolar hoódde óile etek loiyaré aicá goi. Asóle etek goré de hono hofaró nikomma maincé, nikomma maincé. Zibáye ham nosiné, hamor kodor nozane, ham goríbolla hímmot nái, mordangi nái, baf maiye torbiyot diyé de hére, ekkán zimmadari hoóde yián ki hían buzí nofaré de héndilla hodún zin maincór nosol asé. Hítara etek goríyaré aibó, ze honó uggwá insán eriya, ze honó uggwá ham goríya thimoré hámaha etek goríyaré aibó, ze honó uggwá ham goríbo de hástire hámaha etek gorí aibó. Etek gorí aibó de híba honnúa, híbaye etek goríbar cómot nizor zubanottú ar zonor nam dóriyaré hítar maar nam, boinor nam, hítar ekkán izzotor nam, héngorí dóri aiyé, dóriyaré pec ó social mediat. Mogor hákikot alfaz hattini ólode hítattún uba horé ar zagat. Izzotor zagat mazé híba. Híba hamoré zimmadari buijjé. Koumor dorod hoóde híanoré íba dilor mazé fit goijjé. Híba hían hamor bezimmade táigiyé goi. Íte ar zonor háñcot mazé taimmot tole boiyaré híte uitar namot yá fothó bodoli diya, yá holla lagai diya, yá hítar nam, yá hítar maar nam, yá hítar boinor nam, héndilla gorí ar zonor maa boinor nam dóri gali gulic loiyaré pec óibo. Mogor buzí nofaré de tattú uddur madda uán nái de, zuban niyala modde alfaz mor mukóttu niyoler. Hén ódde mor maa bafor torbiyotor foriso faim falla hían nobafe. Nobafiyaré ham hoóde híbaré etek buli, etekore ham buzer. Toi etek hoóde híanoré dórmo bana félai de héndilla manúic beci loffa za. Uán nobafedde na bóle aijja 10 bosór zibá Arakan Rohingya Salvation Army ibáre etek goijjé, Háfez Ataullah sáfore gali gulic goijjé. Moidanor mazé filiyar asé de hítararé gali gulic gorér. Ze gali gulic gorér híte honnúa? Hítar okat ki? Híte ki gorí faijjé? Morotfua ubáre hoó, tor yián cúndor no, añár gán cúndor óiye. Hamot mazé lami, uitar gán fosón no lager, hítar gán koumor mofaatot noór, hítar gán koumor mofaatot mazé fit no hén hoódde óile, añár gán mukabala, dóla de hala asé. Halar muúntu dóla asé de hotólla, dólare dóla maincé hoói faredde. Hén no ni? Te héndilla morotfuain zattí mordangi asé, behétor torbiyot diyé de héndilla sóiyi maincór nosolor hén hoódde óile, 10 bosóror mazé ki gorá foittó? Na bóle tor gán hala, ótiya yián dóla muúntu aní diya foittó. Dóla muúntu aníyo di nofarí, hala de dóla forók gorí di nofarí aré, ar zonor háñcot tákiyaré zodi kuttar dóla gagguar hén hoódde óile, híbare insán nohó, januar dó nohó, mohlukor bútore Allaye héndilla nikomma mohlukor dó, ze mohlukore Allaye duniyait mazé di fathaiye, híbar koumolla bekkán faida báfi fare de, héndilla talla te faida báfi fare de, héndilla gorí ar di fathaiye Allah. E Ruáingar bútore hoóde Ruáinga namor foriso diyaré aijja 10 bosór ar zonor háñcot tái zuakur buli hoó, tablet biyari buli hoó, nicakur buli hoó, zenakur buli hoó, ze honó mikká tarár detail zodi talac gorí saár hén hoódde óile bura record hámaha asé. Noóile bafe goijjé, noóile fuaye goijjé, noóile giya nosoli foriso héndilla. Hítara towá gorí bála ham gorí fare, Ruáinga koumottú zata hamor zorurot, Ruáinga maa boinaindottú hókkor zorurot, hén hoódde óile ham hámaha bekkúnottú gorá foribó, hén hoódde óile tui ziyán ham hala deikkós, híyanor muúntu tottú dóla óiyaré aá foillé toré sóiyi maincór nosol hoibó, tui eggúa sóiyi maincé zormo diyé de hálali gaza hái zormo diyé de héndilla hoibó, noóile tui eggúa gairotala morotfua híyan sabut óibo de halar muúntu tui dóla aní di faillé. Tui hala de dóla forók gorí nofaredde eggúa manúic. Tottú honó ekkán behétor torbiyot nái, tor bála ekkán akhlak nái tottún, Aijjó aijja 10 bosór gibot goráre, 10 bosóror moloir nam buli hoó, mastor ó hoó, ezonore ezone moloi ó hoó. Tui aijja 10 bosór ze tor októgan tui zaya gorí félaiyos, gail di diyaré, tor fuaindor ekkán ziyán bóbiccát ore tor barbad di félaiyos, gail dór de hére fuaindor muúntu gail dór, attack goródde fuaindor muúntu gail dór, beçir muúntu gail dór, tor foribar tor loi aró sóiyi asé né uçá? Foribaroré tui kontrol gorí faródde hér bútore asós né, nái falla? Kiyá? Zaisa korni waisa borni endilla uggwá hotá nái. Tui zeddúr goríbi tor fuainde héddúr goríbo endilla. Tor baf-maye zeddúr goijjíl, híyan loi aró toré zormo diyé, duniyair mazé alom falom gorí aró duniyair mazé endilla giya eri di félaiyé. Tui dec bidecor mazé ar ekzonor háñcot aiyaré, zetará ham gorér, ítararé gali gulic gorór, gibot gorór, héndilla. Ar híyanor mazé honó ekkán hákikot e foijjonto na buzdili no buzí faredde, 10 bosór zai ói giyé de híyan buzí no farer. 10 bosóror mazé zetararé gail diyé, hítara hoddúrot foóñiccé, hoddúrot ham gorér, ki gorér, rukí faijjé né, no fare né, iín bekkún tará dekí baade yó buzí no farer. Toi endilla nikamma manúic híin loiyaré ete maton no sá, baade yó tuáñra dórmo buzí felaiyó híyan loi. Toi attack ore Ruáingar nam diyaré, attack ore tuáñra dórmo buijjó diya, toi híyan olla hoó foredde. Ar hodún manúic ARSAr supporter kuwalai, ARSAr supporter kuwalai, ham hoóde híba, Arkan hoóde híyan fura Ruáingga koumor. Fura Ruáingga koumor. Zibá buzér híbaré Arkan, zibá no buzér híbaré Arkan. Zibáye gairot foida goijjé hítare Arkan, zibá begairot asé hítare Arkan. Mogor begairotottún gairot foida gorón sá, gairot olai zodi mehénnot goijjé en hoóde begairot olaré hére goilta no dibo, hé no, híyan hítar Arkan. Mogor zetará Ruáinggar mofaatot, maa boinaindor bolotkaror bodolat, héndilla murobbi ókkolore mosjid madrasa báñgi felaiyé de híyanot, te héndilla zodi Islami gairot loiyaré koumor mofaat loi ze honó uggwá Ruáinggar háste ham goríbolla sár en hoódde óile híyan hítar hók, hók híyan hone diyé? Allaye diyé. Hók híyan hítar hone diyé? Allaye diyé. Social mediar mazé tottún attú gonnolár buliyaré hítare attack gorón, híyan insaniyot no, híyanor mazé hók nái, híyanor mazé honó ekkán hákikot nái. Te aró zodi ARSA supporter kuwalaiyaré zodi gorér en hoódde óile híte onnai gorér. Híte onnai gorér. Abar ARSAr hákikot ziyán asé, ARSAr bútore baáre zetará ARSAr rul kanunore maniyaré zetará ham gorér, zetará hamor mazé asé, hítarar amiror zendilla etaat ekkán mane, añárattún Ruáingga koum bekkún en hoiyaré amir ekkán ziyán cíkka diyé, híyan maniyaré za. Zetará ARSAr hákikot zane, mane, hítara social mediar mazé areggwá maincóre nahókkot tuhomot no laga, nahókkot attack no goré, nahókkot gali gulic no goré. Yahá tok endilla asé de uggwá manúice bura bura alfaz loiyaré zodi gali gulic gorér hoódde óile ítara dua goittó héndilla asé. Baade insan hásiyote kessú maincé roktor goromolla bordac gorí no fari mukabela gorí juab de. Kessú maincé. Thík asé, eddur. Lekin ARSAr nam estemal goríyaré ARSAr mojlis hondilla yíano no zane, boiccé de honnanot yíano no zane, boiyé de keéngorí yíano no zane, rul hondilla yíano no zane, toi boiyé de manúic ín hondilla íno no zane, social mediar mazé sára zindabad hoiyaré ze honó uggwá hástire attack gorá en hoódde óile, híyan ARSAr hákikot no, Ruáinggar hákikot no, Musolmanor Islamor hákikot no yían. Ham goríbolla honókkiye, honógguaye zodi Ruáinggar mofaatot fíthaibolla, Ruáinggaye hók faibolla, Ruáinggalla 100 percentor mazé 1 percent ó faida óibo de héndilla báfiyaré zodi ham gorér en hoódde óile, híballa ham goríbar hók asé, Allaye diya hók yían. Tuáñtte gonnolár, tuñí ARSAr supporter kuwalaiyaré, ARSAr hákikot no zano, ARSAr hoóde mojlis honnot boiyé de yíano hoi no faro, boror, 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 boror attack gorór en hoódde óile, tuáñre tuáñtte sinor nan dorhar beci to. Noiya attack or mazé endilla fúnidde, añára 42 lak Ruáingga hoódde, 40 lak, 45 lak Ruáingga hoódde, er bútore Arkanor zominor mazé 4 lak, 4.5 lak, 5 lak eddur táibo de, 30-35 lak baáre. Er bútore hodún noiya dialect fúna zadde, ziín baár decor mazé citizen loiyé, hítarattún ham goríballa hók nái, hítara ham goríbo hoilé añára biccác no zai. Héndilla dialect uggwá bair gorér. Hér bútore híyanor mazé hoitó saidde, ze honóggua hásti zate gairot asé, gairot. Arkanor zobinor mazé zormo óiye de, zormostán Arkanor zobin de, híanor gairot zibátte asé, híbaye zodi baár decor mazé cúnar talot dud bát der héen hoódde óile, híbaye Arkan sine de, Arkan no sine. Hálotor uore 20-35 lak baire de hére, ek ek decor ek ek dhilla kanun. Honókkan decor mazé 5 bosór yíanot goille, héen hoódde óile híanot 5 bosór tákile dec híanor mazé ítar ekkán hók de, híanoré citizen hoó ya hían loi solibólla, hé decottá kuwalai faribólla, héndilla ekkán de de asé kessú decot. Ar kessú decor mazé híin no de, soli faribólla insán hísafe yían tor sisa, tui honó boitta soli faribi, decor honó hókdar tui kuwalai no faribi. Héndilla hodún ek ek decor ek ek dhilla kanun. Ere añára así de zaga híanor mazé hodún dud ka dulara kuwalar de sabbazu mani ebbere héndilla. Tuáñre zodi, tuáñrare hailla binna zodi yador sóbila kema der, muiyó lomora, muiyó híanor baade mui honó direct héndilla attack gorómor de no. Sóbila kema der héen hoódde óile haitta haçi goi zam mari matá façi felaiyaré baade hér ekkán serial dóribolla hoódde serial bafiliyaré loor goi de no ni. Ossó zodi hailla binna tuáñrare tabiya dibo héen hoódde óile no loiba niki decor gairot loiyaré? Sai héen mar fuaibo honnúa sai. Amburi matá façi feliba. Zodi tuáñre hailla binna tuñí zodi sóbila kemalla dór foródde manúic ódde óile, duniyaiye dekédde óile, ziyánot asó siyánor mazé ekkán zodi ziyánot táke yíanot ekkán kanun banai dedde óile, mui agottí lom héen hoibolla buli hoi ar arekzonoré dheikká maródde hín duniyaiye dekér. Te ebar zodi hé decor zodi hók yían der héen hoódde óile tuñí tók héen gorí Arkanor doro tola óiba, tuñí no loiba de yían, tuñí de agottí loiba. Te tuñí zodi yían foódde óile loiba, cúan amar loon no foódde eri, haram ódde eri, sikka uore mikká óiye de eri, héen hoódde óile ar hodún maincóre citizen loiye de, ítattú hók nai héen hoódde óile yíattú ar buzdili ar asé? Nai to. Ítattú ar buzdili ar nai. Hítara ziyán mazé foóñiccé, híanor mazé ekkán kanun asé de, hían loiyaré tará hían kath hían loiyé. Óit fare gairot ola zibá asé, ítattú hámaha zaré Arkanor mazé zormo diyé, maye naki Arkanor dóroni, Arkanor dóijje, maye cúl háiye de Arkanor zobin hían zodi yad táker héen hoódde óile, hítare arekkán decor mazé zendilla dibo doggói, híta háñc fosón no goríbo, gór fosón goríbo de, gairot táa foribó. Ar gairot nai de hítara ekkán, ki hoó de, kath, bátor kath faile de arekzonor háñcor mazé luwai táito saá de no nize, taráttu gairot nai. Arekzonor háñcor mazé luwai táito saá de kuttar zindigi buli óile ók goi hoiyaré. Ze taráttu gairot asé, hítara arekkán decor citizen faile yó, hítara zodi Ruáingar mafaadot mazé ham goittó saár héen hoódde óile tuáñralla somosya ki? Tuáñralla ocubida ki? Tuáñrar hái gorór no hoó, no hoó no ni. Tar hái te goródde. Zar hái te goródde. Hére, in bokwas gorí faida nai to. Nosolor foriso diyaré faida nai. Main hotá óilde nosolor foriso diyaré faida nai. Social media mazé asar bebár loiyaré ódde buzí faredde, uggwá manúic mojlisor mazé asar bebár loi hoi faredde, ar mesar me boile nosolor foriso di fare. Zodi social media hoódde óile beggún mojlis ódde agagura zagói, Allaye beggúnore akol demak diyé. Yián loiyaré arekzonoré attack goittó saár héen hoódde óile híte nikomma manúic de yián foriso. Kiyá ítattú goríbolla hásti nai, hítattú eddor héçam nai, hítar maa bafor torbiyot endilla no de, hítattú gairot yián no, salali gaza hái de yián nai de, yián sabut gorí fare ki arekzonoré nahókkot attack gorér héen hoódde óile hítar hamor hákikot yián no saiyaré, ham yián koumor mafaadot óiye né no, yián no saiyaré zodi attack gorér héen hoódde óile, híba mani halali gaza ttu homi accíl, torbiyot ttu homi accíl, nikomma de yián koume sabut gorí faribó de endilla ekkán foriso de deri. Te foriso di faida nai to. Hár kiyótte hók asé, bekkún Ruáinga ham goríbolla hók asé, zodi koumor mafaadot ór héen hoódde óile. Koumor mafaadot óiye héen hoódde óile hár kiyótte hók asé. Zetará Arkanor zobinor mazé jan mal diyaré ham gorér, hítara lussan no goríyaré zodi ham goríbolla saár héen hoódde óile, hítattú hók asé. Tó tui honó ya, Arkanor zobinor mazé jan mal di ham gorédde hítarar uggwá hár zaga zaga komiti óde, honó uggwá mojlis óde hére doroza no dekédde beça. Tuiyó zodi hítarar kuwalaiyaré attack gorór héen hoódde óile córmor hotá no ni, córmor hotá no ni. Córm foré, córom hoóde híyan nosolottún. Híyan loi sabut gorá za de zibáre fordar bútore dud hábaiye maye asól yián zafai diyaré, hítattú córom táibo. Zibáre maye fordar bútore zormo diyé, hítattú córom táibo. Zibáttu imanor gairot táibo, imanor kessú jozba tákibo, imanor loiyaré sola foré de Allar dhor táke, íbattú córom tákibo. Zibáre beforda gorí dud fiyaiye, ín sabot de deri. Zibáre fut fara zormo diye, zibáye Allar dhor no raké, híbattú córom no táke, híbaye ze mone hoó hoói feli fare. Híbar foriso dór de falla. Noó de no foriso. Maye dud engorí hoór zafai di no hába niki? Hábaile córma no foribo né? Naki híyanor dóa foriso dór de, maye hoór zafai dibolla hoór no accíl. Uddar mazé dud hábai de falla, híyanor dóa foriso dór de. 28,000 fara taré attack goródde. Hé, ARSA kuwalai attack goraiba, ar baade Rohingya kuwalai attack goraiba, moloi kuwalai attack goriba, bammar nosolor foriso dór de né? Enka goró. Enka goró. Nikamma maincé bokwas bec goré. Gorí no fare de ítara. Aijja 10 bosór zin nikamma ókkol asé, ítara guruf bani, moloi, mastor, nam diyaré, guruf baniyaré aijja etodin foijjonto goré. Tuáñra kiyólla goródde? Ham ki? Hók yián hone diyé? Bekkúnottú hók asé ham goríbolla. Rohingyar mafaatot ór en hoódde óile, Rohingyar híru ókkolor luksán no fán gorí gorér en hoódde óile bekkúnor hók asé. Bokwasi gorá félai do. Maa bafor torbiyotor foriso no do. Zormor foriso no do. No diyo. Cúndor no do mane. Allahu Akbar. Allah hedayet douk.